Dumelang bana beso ke tshepe ntho e thata ntho e boima ntate Stana mona bona ka di 28 tsa December e tla be le mokete o moholo ka hare ho Maseo #HareMaseo re tla be re celebrate Sesotho fashion ke utlisetsa my grand performance le mokete hadi wa ditletlo o kgaolang selemo gesa go utlisetsa mang tabikile la Maseo mani dithabe ngasiba ntate the big OG Casper Nyovest ke tshwere le madlera a re ka tshwara ka khole ke ntjaka ke ro kae sane bosubono re tla be re qabantse le ditlhetlhane go e botseng ya bambadlaba kolotidi hula tla be go tshwaretse sanne re tla be re kwetse strata empa thopetse kgang o tla ba le teng a e bula a re fa yona ka ke tshwere focalistic a re cash contant go tshwaretse 2.1 le Nthabi Sings ba re sa hamba stimela bona re tla be go tshwaretse phephela bosumbo tsoko tsa le sa mophato se tla be se la dikwebelele Sayen Buji, Sidi Mutabane, Skomota, Manasesi, Omali Themba, Morana Sway, Juvi Wale Pimpa, Dade Apollo Are, Afro DJ, Ses Chaba, DJ Boot, Skono Vampiri, Chifasa, Marua Pula, Pablo Leselwa, Mavele, DJ Lim, Tizozo, Mahubedu, and Cool MC, Maelo. Katlabe Tswere hape le ntse thata haholo ke tshwere batho kada. Material don't dada. You know we're going harder. Make sure you ask your father for a ticket. Hobane house na ticket. Harosi wasala. Tebe.